Kɔn diaal kɛɛl ɣän ɛ wac Kuɔth ɛ yɛn jakä. Bɛ yɛ kaŋ ɛ tëëk ɛ dɛɛn ɛmɛ wiaa lät ɛ gɔny ɛ lat ɛ ruac Kuɔth ɛ tëëk ɛ yɛn. Ji̱ wec ŋuäär yɛn ɛ rɔk ɛ dueer ji̱ Kuɔth yɛn diaal pɛt ɛ kaŋ ɛ wiaa tëëc cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kuäär bɛ yɛn naŋ put gua̱n ɛ nhial ɛ min go̱o̱r ɛ diaal yɛn jek thi̱n. Lɔcdɛ jɛ tɛɛr bɛ kɔ cä mɛm bɛ yiɛn ɛ jiɛk ɛ ca Kuɔth ɛ gua̱a̱r ɛ lɛ nhial ɛ cɛ kam kuɛɛr. Ji̱ wec ŋuan diaal yɛn ɛ rɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ liak ɛ puɔ̱ɔ̱c ji̱ Kuoth yɛ cɔl kɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ. Bayböl ɛmɛn kuɛn ɛ jɛ rɔ̱ɔ̱n yɛn diaal. Lɔcdun ci di wä ciɛ tɛm ɛ ŋuɔ̱t cäŋ nhial. Cɛ yɛ ka̱n i̱ cu cuɔl kɛ jɛ duɛɛr lɔcdɛ yɛ ka̱ny ni cɛ ŋäc yɛ thɔŋ ni gatdɛ. Kuäär bɛ yɛ naŋ kut kual nhial min go̱o̱rɛ bɛ yɛ jek thi̱n. Lɔcdɛ jɛ tɛɛr ni ɣöö cä kɛɛm kɛ yieen jɛ ca Kuɔth ɛ gua̱a̱r ni nhial cɛ ka̱m kuäär. Ji̱ wec ŋuan cɛ yɛn rɔ̱ɔ̱n ni gɔaa ni gɔaa. Ɛ ram mi cun ŋäc yɛn nɛy tin kɛ kän. Ɛ ram ci dui̱r ŋäc yɛn ɣöö bɛ kän. Kɛ ram mi dui̱r ŋäc yɛn ɣöö ba wan. Duk ba tuɔ̱ŋ ni a gɔmɛ li̱i̱t ba gua̱n a kɔmɛ rɛw dɛmɛ wee ben piny. Kuäär kɛ yɛn duk kɛ thaak kui̱ cɛ la mi ŋuɛn ni nyɔk waŋ. Lɔcdɛ jɛ tɛɛn ni ɣöö ca bɛɛn kɛ yɛn mi jɛ ca Kuɔth ɛ gua̱a̱r ni nhial cɛ ka̱m kuäär. Yɛn diaal ka rɛɛn yɛn diaal. Tin ci cuuc bɛ la̱a̱t kä thil ɣa̱c Kuoth. Ɛn bä yɛ moc luaŋ. La̱a̱th ɛ gaŋ ni ŋuaŋ ni kun ŋa̱ ŋi̱eec jɛ rɔ bä ɣɛn. Kä ɣöö yɛ ɣa̱ raw mi muɔl muɔl. Ɛn kɔc lɔw tɛn kɛ bia luaŋ jɛ ni kɛ kui̱ yɛn ɛ kun. Kä ɣöö gaŋ dɔ̱ŋ ba yɛ kä ɣa̱c dɛɛm kɛ ŋi̱eec. Cɛ gua̱a̱. Ɛ ɣän i̱ kɛn wɛ̈ɛ̈ni kɛ da̱a̱n duɔ̱k wɛc ɛ kui̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ diaal. Jɛ gua̱a̱ duuni ɣöö kɛ ɣöö cɛ lar i̱ ci mɛk i̱ ji̱ yɛ muɔ̱ɔ̱r. Na bi jɛ bä ka̱n tëëkɛ jɛ kɛ cuɛ ji̱ kɛ kuäär kɛ di̱t.